Kia hoki mai anō Whakamārama mai anō Whakamārama anō Whakamārama Tataria kia hoki mai Taria te manawa Kia hoki mai ra te ora Ka rere kataria te marama Kia hoki mai ra ko te hā E hiti kataria o taera Kia tika rawa rā Tairi katari ka rere katari E hiti kataria E aku iti, e aku rahi, rau rangatira mā, nau mai, piki mai, whakatōpū mai ki tēnei pāpāhotanga mataora e pāpāho atu nei i tēnei marae o tātou, o tā, Te Tāwairiri mai Hikawiti. Atu i tēnei te pokapū o Ngāti Hine, te pūtakenga mai o tēnei iwi o tātou. Ana, i runga hoki ā, i te reo irirangi o Ngāti Hine i runga i te pukamata o te pūtake o te riri. Ko au tēnei ko Zayn Paratamate Benson Brown e mihi atu nei ki a koutou. Nau mai, piki mai, kake mai. E kore warewaretia rātou kua mene ki te pō. Te tini, te maha o rātou kua whetūrangitia, ka huri ake ki tua o te ārai. Ā, e te hunga mātai pō, koutou ki a koutou, moe mai, moe mai, moe mai rā. Tītoko ki te ao mārama, ko tātou, te hunga mātaiao, te hunga ora, e noho tonu nei, e hīkoi tonu nei i te mata o te whenua. Tēnei te reo rāhiri, tēnei te aua mihi e tuku atu nei ki a koutou. Koutou, kua hono mai i tawhiti, koutou, kua hono mai i tata, anā nau mai ki te rā nui whakaharahara, arā, he rā whakamaumahara, I te 180 tau nō te pakanga o Te Ruapekapeka. Aotira, kua kīia kētia tōku ingoa, ko Zayn tēnei kei tōku nei taha, a ko tōku hoa te māreikura a Amadonna Jakeman. Tēnā koe Amadonna, whakamōhio atu ki te hunga kei te pēhea koe, otirā, kei te pēhea ngā piropiro i tēnei rā. Ko wai koe? Wēnā mea katoa. Tēnā koe, arā, tēnā hoki anō tātou e hakarongo mai, e mātakitaki ana mai kia mā, ko Zayn te mihi tēnei ki a koe e Zayn mō tō mihi hei whakatau i a tātou i te rangi nei. He honōre, he korōria ki te Atua, he maungārongo ki te whenua, he whakaaro pai ki ngā tangata katoa. Nā reira e mihi ana tēnei ki a tātou. Kua tīmata mai tā tātou nei kaupapa o te wā, ko te rā maumahara tēnei o te Ruapekapeka. Ā, e tika ngā kōrero, kotahi, 180 tau, ā, engari ko, kei konei mātou, tō, tō koutou kaipāpāho o te wā, kia whakamārama ai ā, ngā paeroa o ia rā, o ia rā, ā, engari, ko Amadonna Jakeman tōku ingoa, he kaipāpāho tawhito ahau, engari, kua hoki mai ahau mō te, ā, tautoko i tēnei kaupapa o te hau kainga. Nā reira, ka tuku mihi tēnei ki a tātou. Tēnā ra koutou, tēnā koe e Zayn. Tēnā koe e Madonna. Otirā, e kare mā koutou, e mātakitaki mai nei, ā, kua tae mai koutou i te wā tika. Anei rā, ko te pōhiri, ā, i ngā iwi, ngā hapū o Te Tai Tokerau kua whakaeke mai nei, ā, ki runga i tō tātou marae o Te Tāwairiri Maihi Kawiti. Nā reira, ā, i a koutou e, e mātakitaki mai nei, ā, koinei, ā, ko te pōhiri, ko te whakaeke mai hoki o ngā hapū, o ngā iwi o Te Tai Tokerau. Tēnā, mātakitaki mai. E kite ana i tēnei wā, kua puta ko ngā kaiwero, a ki te taki ai ngā wero ki te ope manuhiri, ki te ope whanaunga kua tatū mai nei. Kua rongo kōrero, ae ono pea ngā kaikōrero kei tō rātou taha. Otirā, ko ngā kōrero, ngā whaikōrero ka rangona i te roanga ake o tēnei pōhiri. Kua tīmata te karanga tuatahi. Ana, ko Ngāpuhi tēnei te whakaeke mai nei. Ko te ope, ko te ope ki tēnei koutou, a he ope nō ngā marae o Ngāti Hine. Ko rātou wērā, he ope, a i ngā wiki, i ngā marama, kua whakangungu kaha ki te whakatau tika i wā tātou whanaunga. Koia nei e, e te whānau, ko te timatanga o tā tātou kaupapa i te rangi nei, he pōwhiri i ngā hapū me ngā iwi o Te Tai Tokerau. Ki te koutou i te hunga i kuhu rā, ki te umukanga, ki te tomokanga o te whare hui, a pikitia i haria mai e te ope manuhiri, arā, he kawe mate me kī o Te Tai Tokerau. Nā, kua kuhuna rātou ki te whare. He mihi rangatira ki a koutou kua whakaeke mai nei e mauria mai ngā whakaahua o tātou whānau ki te takitahi tātou nei. Haere mai koutou ki te whakanui te kaupapa o te rā nei e. E o tātou tupuna o Kawiti e. Ara mai rā! Ā, tēnā anō tātou e te whānau kua honohono mai ki tēnei rā maumahara ko te Ruapekapeka 180 kei konei māua ko Zayn kei waenganui o te pōhiri mō ngā hapū me ngā iwi o Te Tai Tokerau, kei tēnei o tātou marae Tāwai Riri Maihi Kauiti kei roto i Waiomio Ngāti Hine, nō reira nau mai, haere mai ki tēnei kaupapa kei mua i a tātou, e toru ngā rā, ā, ko tēnei te rā tuatahi, ā, nā reira ka, ka noho tātou i roto i te poho o, o Ngāti Hine, ā, mō tēnei wā, ka kite e tātou te tini me te maha o ngā whānau nō Te Tai Tokerau, nē, Zayan? Āe, āe, tika ana ngā kōrero. Ā, ko ā tātou whanaunga o Te Tai Tokerau wērā kua tatū mai nei, ā, kua whakaeke mai nei ki te whakamaumahara i tēnei kaupapa nui whakaharahara. Ā, tika ana ngā kōrero ko te rā tuatahi tēnei, ā, o tā tātou kaupapa, ana, te hanga nei, ka tīmata, ā, ko ngā whaikōrero, ana, ka tahuri ake rā ki ngā kōrero. Whakarongo mai, mau tonu mai. Whiria mai rā i runga i te karanga, whiria mai rā i runga i te pōhuri. A tēnei o te whakaatau nei kona ka e tū mai nei, tū i, tū i, tū, tū mai. Ahau nei e mihi tōna ki a koutou kua tau mai nā. Ka tēnā ka tukuna mihi ki to tātou tupuna rātou kua whaturangi. Rātou mā kei tua i tārai. Ahakoa rātou e kore a tinana i waenganui o mātou rā, a wairua rātou e tau mai ki a tātou i tēnei rā, nā reira koutou kua tau mai, mauria mai o koutou mate, mauria o koutou hupe, o koutou roimata kia tāngia, kia mihia. Nau mai, haere mai. Kawea mai ki a mātou nei, maumaharatia ka rātou kua ngaro, ā rātou i a rātou. Āpiti hono tātai, hono tātou te hunga ora nei e noho tahi mai nei i runga i te karanga o te rā. Tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou katoa. Ā, tēnei au tūpeko honore nunui mō te rā nei ki te mihi kau ana ki a koutou. E rea mai ngā hapū konei, a tēnei te reo a Ngāti Manu e kōrero ana, e tukua nei ngā mihi ki a koutou katoa i tēnei rā. Nā reira, e ngā mana, e ngā reo, e ngā waka, e ngā hau e whā, e tau mai nei, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou katoa. Nā reira e hoa mā, kua tukuna, ko te reo mihi tuatahi ki tō tātou kaumātua nō Ngāti Manu, arā, E tuwhera atu nei te kawa o Taumarere, Taumarere e ngā waka. Koia rā, ko te reo o te kaumātua Walton Davis, he māngai mō Ngāti Manu i te taha hau kāinga. Kātahi te waiata tautoko ko tērā, Taumārere herenga waka e, me te ātaahua o tērā waiata ka hoki ngā mahara ki ngā wā ai te kura kaupapa o Taumārere, koia rā me kī ko tō tātou anthem. Haramai te ātaahua. Engari, ka haere tonu ko ngā kōrero, ko ngā whaikōrero tonu te haere ake tēnā whakarongo mai. Mai ae te kāhui o Nāri, a mai ae, mai ae. Koinā te kōrero o nā wā e mihi ana ki a koutou e te whare tapu o Ngāpuhi, ka haere mai nei ki te tautoko te whakanui a te kaupapa o te rā nei. Mihi ana ki a koutou, tēnā rā koutou katoa. A tuarua, a ka tū a Ngāti Hou. Me kī te tautoko, te karanga o te rā, te whakanui a i a koutou, nau mai, haere mai, haere mai, a whakatau mai koutou. Hoi anō, mauria mai i ō tātou tini mate. He hōnore ki a koutou, taku nākau o taku whānau, taku tupuna, me kī, Hinewhare. Me kī taku kōrero o taku whanaunga, Uncle Wati. Ka huri au, a Mama Ku. Te henga atu o te rā. Mauria mai ō tātou tūranga. He mihi mahana ki a koutou, a tēnā koutou, a tēnā koutou, a tēnā rā tātou katoa. Hoi anō, tēnei mihi aroha ki a koutou, he mihi hōnore ki a koutou e tae mai nei e te whānau Hokianga Ihutai, me kī te tautoko tō rangatira ki te hāpai tēnei a Pou, te ingoa a Pouihi, te mahi kaha Me kī te tautoko o Ruapekapeka. Mihi ana ki a koutou te whanau Ihutai, me kī Hokianga e tae mai nei, me kī te karanga o tō tātou mokopuna Arapeta. Nō reira e koutou mā, he mihi poto tēnei, he mihi aroha ki a koutou, nau mai, haere mai, haere mai, ā whakatau mai koutou i tēnei wā. Ā, nō reira, ā, kāti e kume roa tēnei wā, mihi ano, mihi ana ki a koutou, mihi honore ki a koutou, ā, tēnā koutou, tēnā koutou, ā, tēnā rā tātou katoa. Ka ora. Ā, mihi ana ki a koutou e koutou mai te whānau, e nā rangatira, nā kuia mā, nā koro mā. Tēnā koutou, tēnā koutou, huri noa te motu tēnei, mihi ana ki a koutou, ā tēnā rā tātou katoa. Kia ora. Ko te reo tērā o Kevin Shedlock, he kai kōrero mō tēnei hapū o tātou o Ngāti Hau. Heoi e hoa mā, ka tōtika ki tēnei wā tātou rangatira ki a Ned Peita. Ana, kei a ia te tokotoko, kei a ia te rākau kōrero. Whakarongo mai. He aku rangatira ko ngaro ai te tirohanga a te kapa tai ko koutou tena. Tukuna mai nga mihi aroha ki runga i a koutou. I taka ana te toto ki runga i te whenua. No reira e koutou aku toa. Mihia, mihia, tangia. A tiarara te tipua. Tiarara te tawhito. Tiarara te tipua ki ngā atua. Tiarara te tawhito ki a Tāne. Tāne waka piripiri Tāne te moana nā Tāne nui arangi. Tōna ko te waiau ko te amarama tihei i he wā mauri ora ki a koutou e aku rangatira. He taku ngā puhitanga, he ngā hau e whā, nei anō rā te mihi karanga ki rungi o koutou e aku rangatira. He mihi kau atu rā ki te ope wahine e arahai mai a koutou. He o koutou reo rangatira ki roto i wā tātou kuia rongonui, nei anō rā te mihi. Nei anō tā rā te hari. I kite pai au ko te ora kē a Ngāpuhi i tōna reo. Nā reira e koutou aku hautū, e haere mai rā i te karanga o te rangi, Tēnei rā taku mihi ki runga o koutou katoa ko tau mai. Ko koutou ko te whakarangatira mai o tēnei tō tātou rangi. Nā reira e aku rangatira, haramai, haramai, hakatau mai rā. E koutou, aku whakaahua i taua ira, Nei rā te mihi, nei rā te aroha i koutou te whānau. Ika ana kia maumahara tātou i a rātou ko ngaro ai te tirohanga. Tika ana kia mihi atu ki a rātou ko ngaro ai te tirohanga. Tika ana kia aroha pai i wā rātou whānau toenga mai i a rātou mā. Nā reira, e aku rangatira, E taku kuia rongonui e Maria. Ā te ātaahua. Ko rongohia te kaha o ngā puhi ki runga i a koe. Tēnā ka mihi atu rā ki runga i a koe. E haramai ki te taha o Ngāti Hine te rā nei. Kia rongohia te reo o Ngāti Hine e hiahia pai ai mō mātou Pākehā hoki mai. Kāre rā e miha ana tēnei ki runga i a koe e taku rangatira. Arā me tō whānau katoa. I tiakina mai te huarahi kikino e haere ana tātou i te rā nei. Nā reira e koutou, E kore au e tāhaengia atu ngā kōrero o Ngāti Hine kia pokoriri mai aku rangatira ki runga i au. Engari rā taku aroha kia koutou ko tau mai rā. Nā reira e aku rangatira, haere rā, me maumahara mai i ō mātou kaihautū i pakanga mai mō te aha, kia tū kaha, kia tū ora a tātou tū mai rā ki tāne. Nā reira e aku rangatira, a tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou katoa. Tapuwae titiro ki Tirikohua, Pukenga mangarua, Te ranga ngaiotonga, te ranga ngaiotonga. Ka rere koutou, ka hari, ka mihi, Tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou katoa. Tēnei ka hakoohirangi te tapu o te tinana e, te tapu o te whenua e. E titiro ana hau nga hau e wha o ronga o te rangi e. Tēnā ka tupu mai ko Ngai Tai, ko te mere hakakopa, ko te hau a uru, taitama tāne, hea! Te maroharanui ko te ripōharanui i waho, māpū nā e tangi ana ia he mūmū tai, he wāwā whenua, tihei wā mauri ora, tēnā tātou. Tēnei wā e mihimihi atu nei aku rangatira, noho nei te taumata tapu i muri ahau nei o tēnei wā, i muri a tātou i tēnei wā, haere mai, haere mai, haere mai. Te Tai Tokerau, Tāmaki ki te rerenga wairua, Ngāti Whātua, Ngā Puhi, Te Rarawa, Te Aupōuri, Ngāti Kahu, haere mai, haere mai, haere mai. Ahakoa ko mihi anō i runga i te marae tapu e takoto nei, koutou tēnei te haere mai, he huru waiwai mō ngā manuhiri tuarangi, haere mai, haere mai, haere mai. Haere mai ki tēnei wā tonu, tēnei wā tonu o te whānau nei o Kawiti. Haere mai, hoki mai ki Te Waiōmio. Noho atu koutou ki ngā rekereketanga o te maunga o Poketūtū ko te tahi o ngā maunga o te tupuna Kawiti. Haere mai, haere mai, haere mai koutou. Haere mai koutou! Haere mai koutou! Te tao mate e kore taea te karo. Haere mai koutou. Tēnei awa e puta nei. Ko te pākihikihi rere tonu atu ki te wā, ko te toka e tū atu rā. Tū ai te tupuna a Torongare me tana tamahine me atu anō nei to tāua whenua. Noho tonu atu tēnei toto waenganui i a mātou i tēnei wā. E kōrara nei waenganui i a mātou katoa. Tēnei toto e rere atu nei ngā kōrero whakamihi ki a koutou e Te Tai Tokerau. Haere mai, haere mai, haere mai. O tū, o Tarawa! Te tū, te wāhi o te pakanga o te tupuna Kawiti e tuku mihi ana. Ki ngā riri whanaunga o Ngāpuhi Kōwhaorau. Tēnei o ngā, ngā, ngā wāhi wāhi tapu tō tātou ngā kaimanaaki e noho nei o te whānau i tēnei wā e tū tonu ana rātou aua taonga ki te tuku mihi haere mai, haere mai, haere mai ki a mātou. Haere mai ki tēnei whare e tū nei, ko te tāwai te riri maihi kawiti, nā te tupuna maihi nāna i hakatū mō te aha? Mō tātou katoa ngā mokopuna kei te rere tonu mai. Kai roto nei ngā, ngā toenga mōrehu pea o mātou kuia, kaumātua e noho ko ngā, ngā tamariki, ngā tamahine a Te Tāwai rāua ko ō mātou. Anō nei e tū nei ko tētahi mokopuna o Te Tāwai, nāna tēnei whare i hakatū. Taua wā o ngā porotehi, ngā porotehi nui a ki te iwi whānui o te motu nei, roto o Te Tai Tokerau, whakawhiti atu ki te motu whānui, e tū āhei ana ngā porotehi ki te noho mai, ki te tatū mai ngā tini kaupapa ki runga ki tēnei tō tātou marae nei. Nāna a Te Tāwai i āhei aua, aua kaupapa aua rā. Kei waenganui i a koutou, waenganui i a mātou, ngā morehu o aua wā. Ngā taitama, ngā, ngā, ngā tama toa, me ērā atu momo, momo kāhui porotehi. Waitangi Action Group me ērā atu. Mahara ana mātou ngā, i te wā tamariki ana, nohinohi te katoa. Kitea mai mātou i ngā tini tēneti, ia, ia kōkona o tēnei takiwa, mō te aha mō taua kaupapa, kia mau ai tātou ki ngā whenua tō tātou, ō tātou tūpuna. Nō reira, haere mai, haere mai Ngāpuhi, haere mai. Haere mai, Waiariki, Ngāti Korora, Takapari, ko mātou o te whānau, mōhio ana koutou, mōhio tūturu koutou, ko te tūpuna a Mārara, te wahine o Te Riri, whakamutunga kawiti ki a Te Ruapekapeka. Ngāti Kororo mātou, ngā korora koutou. Haere mai, hoki mai, hoki mai. Hoki mai koutou katoa, ngā tini kānohi o ngā, ngā tupuna. Ngā tini tangata, iwi pakanga, te katoa. Ara mai ki tēnei taha o ngā, ngā uri o rātou mā. I tēnei taha a Pōmare mā, a Ngāti Manu. Tēnei taha a Hikitene, Haumere, Te Kerepu, Te Awa, Pē, Me te tini atu. Me te tini atu. Tuku atu rātou oranga mō te aha? Pēnei ana ngā kōrero, ngā kupu kōrero o te tangata, ahau, Pōkeha, te wā, te pā o Haeowai, te pā Penetaui mā. Nāna mea atu ki ngā tangata e ngoikore haere ana, hinga atu ko te whenua, hinga atu ko te whenua, hinga atu mō te whenua, te take. Ka huri ahau naini nei ki te kaupapa o te ra, ko te mere hakakopa, te mere hakakopa. Ki a mātou ngā uri i roto i te whare nei ngā, ngā kuia kaumātua a Kene, a Mākere, a Maria, e noho tonu ana rātou he toto o te tāwai a me mātou. Ko te kaupapa nei ko te mere hakakopa, āe, ki roto i te pokapoka whakahaere nei, ko wētahi tikanga, ko te mere hakakopa pea, te mere tuku atu e, e, e Heke ki a Kawiti, ki te unuhia i te taniwha i te rua. Ki a mātou, he mea, he kōrero rerekē. Ko te mere hakakopa i roto i te takuate a Kawiti i te wā i tono atu ki a Ngāpuhi kia haere te awhi. Ko te mere hakakopa i aua wā i roto i wana kōrero, i roto i ngā kōrero tuku iho mai i te riri, ko te mere hakakopa he mea tino rerekē. Ehara i te mere i tuku atu kia, tuku atu e, e Heke ki a, ki a Kawiti. Ehara. Ko te mere hakakopa he momo He momo mea ngoikore. Na te Pākehā tērā i hakatō tērā kākano kei waengaunui i ō tātou iwi hapū hōrara atu ki ngā wāhi wāhi o te nōta. Ehara tēnei te, te tūnga a ki te hakaroatea, ki te hakawhānuitia i wēnei o ngā kōrero a ngā wā, a ngā rā nei e haere mai ana pea. Ka puta ana ngā kōrero tūturu ki a mātou. Te Ihutai, Ngāti Wai, koutou katoa, haere mai, haere mai, haere mai. Hokianga, hakapau karakia! Pai ana o koutou haere mai ki konei i tēnei wā, tēnei te riuriu o tātou o te whānau o Kawiti. Haere mai, haere mai, haere mai te katoa. Hinga atu, hinga mai ngā tupuna kai tō taha. Nō reira, kāti rā i ngā kupu kōrero i tēnei wā, he tū, ki te tīmata mai i ngā kōrero he tū. Ki te hakapōhiri atu ki a koutou, kia mai i a mātou o Ngāti Hine me ngā toto e kōrara iho nei ki runga i te taumata, a Ngāti Wai, a Kapotai, Ngāti Manu, Ngāti Manu, āe, te katoa, me te tarahiti o wētahi ki waenganui i a mātou. Nā rātou i hakahaere i ngā, ngā mea e taea koe te kite e tēnei wā ngā hua o wā rātou mahi. Nō reira haere mai ki tēnei, tēnei hui i tēnei wā. Mihi atu anō ki a tātou katoa, tātou katoa te hui nei. E te kapa, ngā kaikaranga, tātou katoa, ngā manuhiri, haere māi, haere mai, tēnā koutou, tēnā koutou. Kia ora mai tātou katoa. Whiria mai ki te kōrero ai anō rā, ai ki te mahi, Haupokina iho te rere o Rauriki me he tino whakairo, hau e hurihia ki te toki mate iti kia ata tū, he he. Pokai e whai te ata rauhanga taku Tihai takahia nga one ka takahia Kei o rua kei hakapoke te tai o te matakura Ko te tai tapu ki taku matua ai A no reira apiti hono tatai hono ratou te honga mate ki a ratou. E kore rawa tātou e mōnehunehu te pūmahara o rātou mā. I tērā atu marama hinga atu tō tātou kaumātua, ko tētahi ko Haki Te Rautau, Kāwiti. Takoto iho tana tinana tūpāpaku ki konei. Hinga atu anō ko tētahi o ngā mokopuna tā tātou, a Āwhina, Nicole, Wynyard. Hinga atu i taka i te hē o ngā mea o te ao. Hinga atu hoki me hakamihi atu ki a Kevin, nāna i tuku kōrero e hinga atu a Te Rā Nēhua i whakapara. Nō reira, tātou mā te hunga ora ngā waihotanga iho rātou mā, tēnā koutou, tēnā koutou, kia ora huihui mai tātou. Ka tuku atu ki a koutou. Put in the pocket. Don't be, don't get In the too pocket. far to the speakers. Kauhau, ā, otirā he kōrero mō te āhua o tēnei marae i ngā wā o te porotēhi. Kāti ēnei kōrero i konei, ka oki mai ki ngā whaikōrero. Ko tēnei rangatira o tātou, arā, ko Hirini Hēnare. Ko taku tama tenei o te moana e hora ake nei. Ko taku tama tenei i kawea ai a Tūmatauenga, kei te whai pōtae tonu a Tūmatauenga. Kahore no i riri. Anei ngā tokotoru, ngā tianara a Kawiti i runga i te ruapekapeka e titiro wairua atu nei ki a koutou. Ana ko hau ko te tama o enei rangatira kei te tu atu. I puta ai era korero i a Kauiti ko te taku ate e whiriwhiringia ake nei, e rongohia nei nga kupu korero. Anei taua taku ate. Kaore te mamae te wahi ake nei e. Ka whakawhatau ana te tū o taku ate, E te iwi ka huri atu rā e, Ki raro i te maru o te Kuini, Hei hāpai i te patu ā-ware, Ki runga i te kiri ngarahu te ngū o taku ihu, Ka whakamaea mai e, E aku tino hoa ka huri ahau e, Hei matangohi mō roto i te pakanga e, E mahara ana he riri kotahi, Te riri nui a Rāhiri, te riri a Kaharau e, Ko te riri nui o te Karakawhati, Ka titiro atu hau ki ngā hau e whā, Ki runga ki te rangi tēnei ka tupu mai. Ko Ngai Tai ko te mere whakakopa o te hauāuru Ki ngā maunga whakahī e tū ake nei te riri a Ngāpuhi e E ai rā ka tō te marino ki roto i Hokianga e He waka huringa waka he, he ngaru tautini e. E kore e mutu taku tū ki te pakanga e. Ki a Kairanohau i te rereu o te pō e. Kātahi anō hau ka mutu te tū ki te pakanga e. Ka hinga hoki te wao nui a Tāne. Hinga rawa ki raro e. Kei roto i tērā waiata tā tātou ahu. E Ngāti Whātua. Kei te maha rā kē au ki te tono a Kawiti. Ka puta te kōrero a Hongi. A koutou e Ngāti Whātua kaingaotangia koe mātou. E hau, i roto i tērā pakanga nui, i roto i a Ngāti Whātua i Wikitōria i Ngāpuhi. Tērā te kōrero a Hongi i tērā wā. E taea au Hongi te kōrero i te mea wana wāhine nōku nō Te Arawai. Ka puta te kōrero a Kawiti, A koe e taku toa, Haere koe ki te tiaki i a Ngāti Whātua. Āraitia te riri o Hongi. Ka haere a Mate Kaiariki. Ka whakahokia te arikitanga o Ngāti Whātua ki runga i tērā o mātou marae e tū mai rā ki te Kaipara. Ka noho a mate ki reira i te rangimārie me te āhua o te utu a ngā uri ki reira ka hoatuina e whitu ngā wāhine mā mate. Engari nō muri kē, ka mōhio au e iwa kē. Haramai tērā tākoha a koutou e Ngāti Whātua ki te Kaipara. I te tau, te huringa o te tau 1905, ka hīkoi atu a Ngāti Hine ki te kimi anō i tō rātou rangatira, ko oti wana mahi. Ki roto i Pūtahi tērā o mātou marae e tū ake nei. Ka whakahokia mai a Mate i roto i tēnei kupu, Kua mutu tō mahi, whakahokia atu, kei konei e titiro mai a Mate ki a koutou. Ngāti Whātua. I tonoa anō tētahi o ngā mokopuna a Hineamaru, a Makeāuru, ka whakamoea ki Rangihaea. Kia puta ki waho ko Aruhe. Ka moe i a Pōtatau Te Wherowhero. Kia puta ko Pahū. Tā Pahū ko Te Papa. Tīkina atu au te arikitanga o Ngāti Hine. Tērā ko Te Kauimoa. Ko tōna rangatira he wahine. Engari me tīmata ake au i runga, i mua i taku taenga ki taua wahine. Kōwheru, te tāne a Hineamaru. Tāna kia puta ki waho, ko Kawa. Tā Kawa, ko Hingatuauru. Ka moe a Kaitakirua. Kia puta ki waho ko Taratui. Tā Tarakui, ko Te Mahara. Tāna ko Te Mininga. Tā Te Mininga kia puta ki waho, tau te pō. Tāna ko Rihi. Tāna, kia puta ki waho, ko te wahine i haukotihia ai te mana o te tāne ki roto i ngā tēne. Ka tū te mana wahine mā roto mai i tērā kuia a Tātā. Ko tana tāne, a Te Maunga, i mate tahi me te aho e noho nei. I mate ki runga i te Ruapekapeka tērā i tangihia ai. Hoi nō tēnei a Ngāti Whātua. Kei te mahara ake i ērā kōrero a tō mātou tupuna a Kawiti. Haere koe ki te tiaki. Ka mutu tō mahi ka whakahokia mai koe, ana kei roto i te pouaka o Hineamaru e takoto nei. Nā reira e aha atu ngā kōrero ki a koutou e Ngāti Whātua? E aha atu? E rua ngā taha o Ngāti Hine i tukua atu ai ki a koe. Ko te mokopuna a Make-ā-uru, ana ka tau mai a Potatau Te Wherowhero. Ka tau mai koutou, ngā uri, me ērā atu o koutou e hono wairua atu ana ki tērā o ngā marae rangatira e mōhiotia nei e mātou. Nā reira, āpiti hono, tātai hono. Waiho mai te rākau a Tūmatauenga me tana pōtae. Kāore anō i tūtaki ki ētahi o te Karauna kei te haere mai, ka rere te pōtae i taua wā. Nā reira waiho ake tērā mō te wā. Ngāti Whātua, Ngāpuhi nui tonu. Ko tukua rā tētahi kōrero anō nā Kawiti. Ko tēnei te muturanga o ngā whawhai ki runga i te Ruapekapeka. Ka haere a Kawiti ki roto i Ngāti Hau. I Whāngarei, ka puta tēnei kōrero i a Kawiti. E taku iwi, i pakanga au ki te Atua i te pō. Heoi, kīhai hau i mate. Nā reira, takahia te riri ki raro i a koutou waewae. Kia ū ki te whakapono, he poi Pākehā koutou ā muri ake nei. Titiro ki ngā taumata o te moana. Kei takahia e koutou ō koutou mātua, ō koutou tūpuna. E kīia ai tērā kupu a Kawiti. I kīia ai tērā kupu a Kawiti. E aha te muturanga o tērā? E kore rawa au ko te tuku i tōku rangatiratanga. Anā ko te mere whakakopa e whakahuangeke nei i roto i tana, i tana whakataukī. Me whakamutu ake ēnei kōrero i te kōrero a tō mātou pāpā a Tā Hemi. E kore e mutu te pūmahara o ngā momo rangatira o neherā. Nā rātou nei i korowai te mata o te whenua o Papatūānuku e kīhia ai ki roto kei Te Moananui-a-Kiwa. Ko tērā tāna ki a Ngāti Hine, kia ū! Kia ū ki tērā kāwai i tukuna ai e Kawiti. Hei pōwhaiwhai koutou a muri ake nei. Ka reira waiho ake tērā ki roto i a au, e mea ake nei ko mātou rangatira a Tā Hēmi e Ngāti Hine kia ū. Ko tawhiti kē tā koutou haere kia kore e haere tonu. Ko oti kē mā mahi nui a koutou tūpuna kia kore mahi tonu. Nā reira āpiti hono atu ki a rātou ko wehe, ko rātou e tiro wairua mai nei te pouaka Hinamaru. E aku rangatira koutou, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou katoa. Whakarongo e, whakarongo e, te taringa ki te hau taua e, te hau taua e hau mai nei, ki te tai, ki te uru hurihia e, hurihia ki muri i te tuara. Tikina atu taku ika ki waho, mai te moana nui a Kiwa e hora nei e. He karanga naku, kia tae atu au ki te uru kahika, ah, ki Oawa, kia kata noa te kikitara. Te kotikoti pā e, kōhurehure ana ki tēnā whenua, Tupureia te māhiuhiu, tangi kahu te māpu, Ngana ko ahau nē, ko Kawiti e. Tērā waiata i waiatahia e tētahi kuia, ko tana tāne i ahu mai mō ngā kāhia tērā ko Karu. Ka tae rāua ki te whawhai ki runga i te kahika, te pā o Hone Heke. Ka pūhia a Karu ki reira ka mate. Ka rāua tahi me Taura tēnei o ngā tamariki a Kawiti. Hopu ake te kuia nei a Pīrangi i te pū, ka haere ki roto i te pakanga o Taiamai me tana pū, whakakīkīngia ki te paura me te hōta ka hoatuina ki ngā tāne, ki ngā tama, pūhia! Pērā tonu tana āhua ki roto i te kahika. Ka tae mai ki Ruapekapeka, koia tērā ko te waiata i waiatahia ai e Pīrangi ka pūhia. Ka mate te kuia nā i a ia e waiata ana i tēnei waiata. E aha atu rā te mana o te wahine ki roto i a au ki a Ngāti Hine, ko te mate i runga i tōna mana. Āpiti atu ki rātou, tātai hono mai ki a tātou, e aku rangatira, tēnā koutou. O Hirini Hēnare, otirā, te waiata tautoko i tūpuna e tana mokopuna a i a Hirini Hēnare. E hoa mā, kua ea ngā kōrero ai te taha o te hau kāinga, ana ka tahuri ake rā, ko te rākau kōrero ki wā tātou manuhiri ka whakaeke mai nei. Tēnā, whakarongo pīkari mai. He pūngā rangatapu, he whenua kura, he kura tangata kai hia, kai runga, kai matanuku. E ka tū ahau, ko Tāne ahau, ko Rongo ahau. E tū mārohirohi nei, i te paki o Rehua, i te paki o Puanga, i te paki o te iwi, i te ao mārāma. He tapuwae nō te tupuna, tukuna atu ki waho, tukuna atu ki tua, kia hikoia te whetū, kia hikoia te marama whano, Whano haere mai te toki, haumi e, hui e, taiki e. Tuatahi ake ki o tātou mate huhua, pīkau mai nei ki runga i a mātou i tēnei wā. Rātou o ngā tau, o ngā marama, o ngā wiki tae noa mai ki tēnei wā. Tēnā marae, ki tēnā kāinga, ki tēnā maunga. Tēnā rawa atu koutou e ngā puna roimata, whiria o koutou i te pō, ki o mātou i te pō, tēnā koutou. Koutou hoki tēnā, whakawātea i te ara nei, kia piki, kia kake, kia whakaeke mātou ki runga i a koutou, tēnā koutou. Mahi tonu ana i ngā mahi o ngā tūpuna kua wehe atu ki te pō. Nō reira e koutou, huri tuara mai, kāre koutou hoki mai ki te mahana o te rā, ki te ngō te peko, e te, o te kōpeke, haere, haere, haere atu rā. Hoki mai rā ki a tātou e huihui mai nei. Tuatahi ake, koutou, whakatau mai i a mātou e Ngāti Manu, e Ngāti Hau, ngā uri o Kāwiti, Ngāti Hine, tēnā koutou. Kia pai tā mātou noho i waenganui i a koutou. Me tēnā whakahua o Ngāti Whātua, tēnā koutou. Anei a Ngāti Whātua e mihi ana, e whakahoki ana i ēnā mihi, i ēnā whakamānawa ki tēnā, ki tēnā, ki tēnā o koutou. E rua ake take i tēnei wā o te taenga mai, tēnā rawa atu koe i te whakahua i tēnā. Ko tō tāua tupuna a Kawiti. Ka haere a Kawiti ki Mangakāhia. Tono atu ki ōna whānau Ngāti Moai. He whanaunga ki konei kia āwhina i a rātou o Ngāti Whātua ka whakatūria a Mate Kairangatira, Mate Kaiariki. Ka tū ia hei tūtei i ngā riri o Hongi i a ia hipa ana, rapua ana i tō mātou iwi. Ka kite ia i a Mate, ā, mōhio ana me haere tonu. Tāku hoki e mōhio ana i tae atu a Pōtaka hei whanaunga ki a Mate. Nō reira ka pēnei ahau, tiki ake i te tupuna a Te Nahi, ka moe a Henata, ko Ngāti Te Rino, ko Ngāti Pongia, ka puta mai ko Te Motu, ka waiho te motu ki kō, hoki anō ki a Pōtaka, Ka moe a Pōtaka i a Rongomoeriri, ka puta mai ko Kapea taku tupuna. Ka moe a Kapea i a Tamotu, ka puta mai ko Iwingaro, ka moe i a Harata nō roto o Uruawharo Ngāti Mauku. Anei tonu a Te Uri Ahau e mihi ana. Tēnā koe. Ka puta mai ko Bill, ko Pōihi, ka moe a Herenahāku, nō roto o Herekino o Manukau. He kōrero ki te māngai tirohia tēnā ingoa, kāre pai ki ōna tākuta, ka tapata ingoa ko Māki ki runga ki a ia. Ka moe a Māki ana, hauwhā, haurua korewhā, hauwhā haurua te wake. Ka moe i a Mark, ka puta mai ki te kaikōrero e tū mai nei, anei a Ngāti Whātua, Te Uri Ahau, Ngāti Mauku, e mihi ana tēnā koe. Tēnā koe i tēnā whakamahara mai ki ahau, kia mātau noa mai nei. Koinā taku tae, taku take tuatahi kia whakatakoto i mua i a koutou, kua tau. Taku take tuarua, i te Pepueri o tēnei tau, tau mai tātou katoa ki runga o Kaiwaka, ki ngā rekereke o Pukekaroro. I te tau 1825, tū ai te pakanga nui, te karanga nui. I tēnei tau, i tērā tau, whakamaumahara i tērā pakanga e Te Tai Tokerau, anei te whakahoki mihi ki tēnā, ki tēnā, ki tēnā o koutou i tae atu hei āwhina tautoko i a mātou, tēnā koutou. Ehara i te mea ka whakaroaroa mōhio ana he roa te taumata ki tēnei tā. Engari, tāku ki a rātou ko au te tuatahi, timata ki te tonga. Nō reira, anei ngā uri o mate e Puatai e mihi anō ki a Puatai, tēnā koe. Anei anō a Ngāti Mauku, Ngāti Rango, Te Uri Ahau, kua tae mai nei i tēnei rā i raro i te whakaiti, i runga i te haumārie. Nō reira e koutou mā ka nui tēnā mō te kaikōrero nei, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou katoa. He aha te hau, he aha te hau e wawara mai, e tiu he rakina, Nāia mai te pūpū tarakihi ki uta e tīkina atu e au te kotu ko ia te pou, te pou whakairo ka tū ki Waitemata i ōku wairangi e. He aha te hau? He aha te hau e wawara mai he tiu he rakina nāia mai te pū pūtarakihi ki uta e tīkina atu e au te kōtiu o ia te pou te pou whakairo ka tū ki Waitemata i ōku wairangi he. Tāma whakamutunga Ngāti Whātua, mai Maunganui, tēnā koutou Te Roroa, ki Kaipara, ki Tāmaki, tēnā koutou katoa. Tākina ake rā te taitara ki Motokōkaho. Whakatahia te tikitiki o Tūtemahurangi. He manu kau e ngā kī ki roto o Pou e rua. Ngā kohu tatao ki runga rākau mangamanga ki Tahuna Taputeriri e whai mai rā ki au. Tēnā rā pea ko koe e pā te āpatunga te kōroa whārena kia hui hea te rongo. Kore mau te rongo whakarauika ngā puhi ka tū taearuru ki te moana. I hoe ai Ngāti Wai ki raro ki Putuiri ka mate ki reira ko te wehenga, kāore ki reira ko te ao kūmeroa. Ko ngā tae e tōna ki waho mō runga i au here tōroa whai mai rā ki au. Turuturu ā tai, turuturu ā uta, whano, whano, haramai te tōki, haumi e, hui e, tāiki e. Tūtahi ake me tuku mihi ki te wāhi ngaro, ki ngā atua. Nā rātou tēnei ao i hakarite, nā rātou te hakaaro nui. Mihi tonu ki ngā mate huhua o te wā. o te rā, o te wiki, o te marama, o te tau, mai ngā tau whakanuia 75 tae noa ki tēnei wā tonu. Nō reira koutou katoa, e moe, e moe, kia aureka te moe. Āpiti hono, tātai hono, rātou te hunga wairua ki a rātou. Hoki mai ngā rārangi kōrero ki a tātou, ngā hapū katoa o te kāinga. Ko eke ki runga tēnei marae o tātou. Ko koutou, Ngāti Manu, Te Kapotai, Ngāti Hine, whānui tonu. Karanga mai, mihi mai, whakatau mai rā mātou kua tau ana. He rā miharo, he wā miharo. Kotahi te take o tāku, ko tōku karani pāpā 10 o ngā tau, me ērā atu o ngā mokopuna o te rohe whānui nei, kei runga Ruapekapeka whakakīkī ngā pū, tukuna atu ki ngā mātua i whawhai tonu ki ngā koti whero. Haramai au ki te whakanui ngā mokopuna me ō rātou mātua i whawhai kore tūpou. Koinā te take kua tae mai tēnei uri o Tiori o Hikihiki, o Ngāti Tautahi, mātou ngā hapū o te takutai, tērā taha o Huruiki, kua eke, kua maumahara ngā hononga ā-whakapapa, maumahara ngā hononga ki Ruapekapeka, ko te whakaaro nui, ko te oranga o tātou i ēnei rā tonu. Nō reira he mihi ki a koutou e te taumata, me te puna roimata, me te komiti whakahaere, e Pita, koutou, i whārikihia ngā whakaritenga mō ēnei, mō ēnei rā taha ake nei. Nō reira, kāre kūmē roa tēnei, he tū ki te whakaatu kanohi, ki te hono ngā whakapapa, ngā tuituia katoa, nāu anō i kī mai e te tuakana e a Walton, i tuitui i a tātou i a tātou anō. Kore rawa tātou e whati. Nō reira, ōku mātua, ōku whaea, e ngā hunga kua tae tautoko mai, huri noa tō tātou marae ātea, tēnā koutou, tēnā koutou, otirā, tēnā tātou katoa. He whenua e papa ana te whatitiri. Aue, aue, te wehi. Tēnei te reo whakatūpato e te iwi katoa. Tahuri Huri mai ki a ao wairua Haere, haere mai ki ahau e. Tēnā koe. Nō reira, āpiti hono tātai hono rātou te hunga wairua ki a rātou, e moe, e moe, kia au reka te moe. Āpiti hono tātai hono ko tātou ngā uri whakaheke o ngā mātua tūpuna. Tēnā koutou, tēnā koutou, kia ora mā tātou katoa. Wā tapu manea te ika i karangahia e te tai o Hokianga. E kui mā, e kara mā, patua te tere, te tere i uta, te tere i tai, kei ketua e te korekore. Tēnā rā tō hakatīna, He kore pea no te ngonga kino, tane kino, kui kino. Ko Rimu haere kau ai, ko Tōtara haere kau ai, ko Pukatea haere kau ai, ko Koroai haere kau ai, titi e, tata e. Ake mana ko koutou ki runga, ko mātou ki raro nei e. Ko Hakatau anake te toa i tā maua, whiti raua, haramai te tākio, haumi e, hui e, i tāiki e. E ngā tuākana au e nuku kuare ana i a Kaharau te haramai nei. E tika ai ki te korokoro e kara a Pita i tēnei āhuaranga o tātou. E kī ai te kōrero, ka mimiti te puna i Hokianga, ka tōtō te puna ki Taumārere. Ka mimiti te puna i Taumārere, tēnei te Hokianga te haramai nei, te whakatotō nei i te puna mahara, i te whakamaharatanga 180 tau te kaumātua ā haere ake nei. I ēnei karawhiunga i roto te pā, i waho te pā, e kī ai he kūpapa. I roto i a mātou tō mātou rangatira tūpuna, he toa, he rangatira. Tēnei te kawea mai nei i tēnei take e whakatakotoria i mua i te aroaro o te whakaminenga e tau nei. Tēnei tā Hokianga ka mutu ki konei. Me mōhio hoki ai e hauhia ai te rongo e pai ai te anga whakamua. Tēnei te haramai nei, i runga i te whakaiti, i runga i te aroha, e totō ai tēnei puna, puna whanaungatanga, puna mātauranga, puna kōrero e kōrerohia nei. E tika ana kia waiho mā runga i te marae e takoto nei hei whiriwhiritanga, hei taunga i a koutou, otirā i a tātou. E ngā tuakana, tēnei rā ngā teina kua tae mai. Kua tae mai rā i runga i te karanga. Kua tae mai rā i ēnā kōrero i te āhua reka o te noho tahi o te tuakana, o te teina, tēnei te tau mai nei. Me te aha, he mōhio nōku, aini ake nei āpōpō tae mai ai te iwi. Tae mai ai ko ngā, ngā rangatira o tērā whare, o tērā whare, tēnei rā, te totō mai, te pūmau, te tāmau ai ki tā tātou kaupapa a haere ake nei. Kia ahatia tētahi o ō mātou tūpuna, ka waiho ki taku tuakana a Maihi ēnā kōrero. I roto i te ihutai, te tai whakarunga, te tai whakararo o te Hokianga, kua tae mai. Ki te pū o te wheke, ki Maunga Taniwha, anei te huko o te ika a Muriwhenua, kua tae mai. Kua tae mai kia hāpai ake i te kaupapa e haere ake nei. Ki a koutou e ngā toa kairākau, tae rawa ki te hāpai o, ki te amorangi e tau nei, tēnei rā te mihi nei. Kei taku tuakana e Isaiah, tona tikanga ka noho wahangū au. Heoi anō rā nō tō tāua tukuna tuakana a Murray e mea nei, māu māua e kōrero. Me te aha, pēnā tonu mai taku tuakana a waha, māu māua e kōrero nā reira, anei te huku o te ika. Anei a Muriwhenua. Anei te Hokianga e mihi nei, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou katoa. Tuia te patai me ko ahau e. He riro ngahiki taunahoho i runga e. Karoro, tēnei e Hokianga e mihi nei tou mārere, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou katoa. Nā, ko te reo tērā a Opere Tāwhara e whakakanohi ana ai i a Hokianga whakapau karakia, a otirā, ai a Muriwhenua. Heoi, ka haere tonu ko ngā mihi kaikōrero tuawhā o tērā o ā tātou ope manuhiri kua whakaeke mai nei. Tēnā, ka tahuri ake rā ki te rākau kōrero e whakarongo ai ki ngā āpitianga kōrero ka whārikihia kia mua i tēnei o tātou marae ātea. Arā, Te ko te kaupapa whanaunga o rā, te rā. a Taipari Manu. Te mere whakakopa. Karanga mai, karanga mai, karanga mai. Karanga mai ki ngā hapu o Te Tai Tokerau. Kua tatū mai nei ki runga i te marae o te kaumatua e tū nei. Karanga mai e ku rangatira. Ka tika te kōrero. Ka totō te puna ki Hokianga. Ka mimiti te puna ki Taumārere. Erangi ka mimiti te puna ki Taumārere ki Hokianga. Kua kī ngā tai o Taumārere. Nā koia hoki wēnei ko ngā hapu kua tatū mai. Karanga mai koutou, e aku rangatira karanga mai, karanga mai. Kei te mihi ki te marae e takoto nei, ki te whare e tū nei. I te wā o te kaumātua nei o Te Tāwai, ko tōna whare, ko Te Tai Tokerau. Koia ka whakahuatia ake i ngā ingoa o ngā pātū, Te Aupōuri, Ngāti Kahu, Te Rarawa, Ngāti Whātua, Te Tāhuhu Nui, ko Ngā Puhi Nui tonu. E koutou mā e mōhio ana koutou, koia tēnā ko te take i tapaina mai te ingoa o tō koutou matua, o Erima ki runga ki a ia, kia kore a tātou e wareware ki tērā o ngā whare, ki te whare o Te Tai Tokerau. Hakoa, karanga mai ngā puhi, karanga mai. Ngā pou e haereere nei, e tūtū haere nei. Kei konei tātou e huihui ana i tēnei rā, i runga i te karanga o te rā. Karanga mai, mihi mai, whakatau mai. Ko tōku pou e tū nei, ko Manaia. Nā reira karanga mai ki ngā hapū o Te Terenga Parāoa, kua tae mai nei ki runga i a koutou. Ana, ko Ngāti Kahua Torongare tērā, ko Te Uriroroi tērā, ko Te Parawhau tērā. Me ngā tini whanaunga e noho ana ki te moana o Te Terenga Parāoa, Tēnei te mihi atu nei, te tangi atu nei ki a koutou e whakatau nei te iwi ki runga i te marae te rā nei. Kei te aroha kei o tātou mate. Kua rongohia i a koutou e whakahuatia mai ana i nga ingoa. Kei konei ahau e tama e noho ana ki tēnei taha o te marae. Rapu ana, kei hea kē aku kaihana. Rapu ana, rapu ana. Tahi ka tū mai ko koe. Nāu i whakamarama mai, e, ko te whaea nei ko Kene kei te whare, ko tōna whare kei konā ia e noho ana. Whakarongo mai ana ki ngā kōrero e patere mai ana ki runga i te marae o Te Tāwai. Karanga mai e tama. Karanga mai, karanga mai. Karanga mai i runga i, ma, i ngā maumaharatanga ki a rātou kua wehe atu. Nā koutou hoki ngā ingoa i whakahuatia mai. Nāku te mate te wairua o taku tamaiti a te rā i mau mai ki konei tēnei rā kia tangihia tātou. Nāku anō i tūhonotia atu ki taku kaihana ki a Haki, kua riro atu rā tērā. Me wētahi atu, me wētahi atu. E kore tae te whakahua ngā ingoa. Take ko te ringa kaha o Aituā e kaha nei. Hinga atu tērā, hinga atu tērā, hinga atu tērā, hinga atu tērā. Engari i roto i ō tātou huihuinga pēnei, ka whakamaumaharatia atu ki a rātou kua ngaro atu i te tirohanga kanohi. Nā reira te tai rā, te tai rā, te tai rā. Taua tai e pari ana ki hea? E pani ana ki ngā tai o te reinga e tū iho nei. Haere atu rā koutou e ngā mate. Koutou kua hinga i runga i ō koutou marae maha, i roto i ō koutou kāinga maha, huri noa, huri noa, huri noa i te motu. Ko koutou tēnā, kua hipa atu te ara wairua, te ara whānui a Tāne. Haere atu rā koutou, haere atu rā koutou, haere atu rā koutou. Whakangaro atu rā koutou i runga i ngā kōrero kua whakapepehatia, kua whakataukitia. Mō ngā rāngai maomao e taka atu ana ki tua o Nukutaurua, e kore a muri e hoki ana. Haere atu rā koutou e, e te tini nā koutou hoki te huarahi i para, haere atu rā, haere atu rā. Rātou ki a rātou, ka whakahokia mai ki a tātou te kanohi ora ki a tātou. Ka nui taku whakamiharo ki tēnei huihuinga o tātou. E tama, i hoki whakamuri aku whakaaro ki te wā i a koe e kōrero ana mō te wā i a koutou e tamariki ana, nohinohi ana, ki te pīki hui tū mai ki konei, te wā o te hīkoi. Te tau 1985, ka tena, tū mai tena hui ki konei. Ka taetae mai ngā rangatira katoa o te motu mō ngā take o te iwi Māori, koia i hīkoi mai. Engari kia mōhio mai koutou, i tērā wā, kīhei Ngā rangatira katoa o Te Tai Tokerau i pai ki tērā hīkoi. Kāore rātou e pai ana ki te āhuatanga porotēhi o ā rātou tamariki. Takake e rite ana ki ngā āhuatanga o te, o ngā, o te Pākehā. Engari e tātou mā e pēnei ana taku kōrero ki a tātou, peke te hua te, te taiapa. Mehemea ka noho koe ki tēnei taha o te taiapa, e kore te kāwanatanga e whakarongo ki ngā amuamu. Engari peke atu i taua, i taua taiapa. Koia te kaumātua nei i whakaae Kia haere mai ngā kaiporotēhi ki konei, ki tēnei marae. Tīmata marae, tīmata i te marae o Terepunga. Reira ia pōwhiri atu ana, karangatia atu ana, whakatau ana i ngā, i wā, I wā tātou tamariki i haere mai ki konei tere i tērā wā ki te porotēhi whaka, ki te tuku atu ngā porotēhi mō te reo, mō te whenua, mō ngai tātou te iwi Māori. Engari ka tae mai te rā, tērā hīkoi ki Whangarei, ka tae ka kī atu ngā kaumātua o Whangarei, e! Kia kaha koutou ki te mana ki te iwi o te motu e taetae mai ana ki Te Tai Tokerau. Ahakoa kāhore e pai ana ki wētahi o koutou kaumātua. Nā reira tīmata mai te rāhui i roto i a tātou ki Whangārei, ki te kaikuihi, te wāhi i tū ai te rāhui. Muri iho mai, ka nuke mai ki Whakapara, ki te marae o tō tātou whaea, o Titewhai. Mai reira, ka hīkoi mai ki konei, ki tēnei marae. I reira ngā kaumātua i tērā wā, ngā rangatira o Te Tai Tokerau. I reira rātou katoa, huihui ana ki runga i tēnei marae, tohutohu ana i a mātou mā rātou tamariki mō te take nei. I ahau e noho ana ki konei e koutou mā, hoki whakamuri ana aku whakaaro, katahi ka tangi te ngākau. I te mea te kaha Tini hoki o rātou kua wehe, kua wehe, kua ngaro atu ki tua o te ara. Nā reira, karanga mai. Karanga mai e ngā tini huānga, karanga mai e ngā tini whananga. Ko ōku hapū o Te Uriroroi, o Te Parawhau. Kāti rā, hara ko Te Parawhau. Ko Te Uriroroi, Me te wai ariki. I tae atu te karanga a te kaumatua nei a a Te Ruki Kawiti ki a rātou, kia haere mai ki konei ki te whawhai. I te mea tīmata mai tērā whawhai, i mōhio ana koutou tīmata mai ki roto o Ngāpuhi. Te ika, ko te ika, Ko Tūhaea. Ko Tūhaea te ika mō te, mō te pakanga ki roto i waenganui i a tātou Ngāpuhi, i ngā iwi, i ngā hapū o Te Tai Tokerau ki te kāwanatanga. Koia i whakahokia e Kawiti te iwi ki roto o Whangarei. Ki roto Pukepoto. I reira ka whakaputa i tana kōrero i kōrerongia nei i a koe e kara e Hiri. Tēnā rā koe e whakaputa mai ana i tēnā kōrero. He whāngai, hei whāngai i te whakaaro, he whāngai i te whakaaro o te iwi e huihui nei ngā kupu o taua poropititanga. Nā, haere mai tōku iwi ki te ruapekapeka mō te whawhai. I reira te karani pāpā o tō mātou māmā o Te Hinetapu, tana karani pāpā. Tamariki tonu ana tērā, tērā tangata i tērā wā. Koia tērā ko tana mahi. Pēnei te, te kaikōrero e tū nei. Tana mahi he kawe i ngā wai ki ngā toa, he kawe, he kawe atu i ngā hāmanu, wēnā mahi katoa. Tērā wā i te wā o taua pakanga, ka riro mai te ingoa o taku tupuna ki a ia, ko Te Rahirahi. Ko Te Rahirahi. Koia te mea kaumatua o ngā tamariki a Mahanga. Nā, ka mutu te pakanga, ka haere te wā, ka haere te wā, ka haere te wā. Ka tae atu ki te wā o, o te riri, o te riri. I reira ka huihui ngā kaumātua. I runga i tō rātou hiahia ki te hohou i te rongo i waenganui i a rātou. Katahi ka whakamoea te kotiro kaumatua a Te Rahirahi ki a Te Riri. Ka tere mai ko nga iwi e noho nei. Ko nga iwi e noho nei. Ka nui taku mahara ki tēnei kāinga. I a mātou e tamariki ana ka tonoa ngā kaumātua kia haere mātou, haere mai mātou ki konei, ki te āwhina te kaumātua nei i a Te Tāwai ki te mahi hei. Nā, i ahau e noho ana ki konei, e whakaarongia atu ana ki a rātou e ngaro atu nei, ka tangi te ngākau. Nā reira, koia hoki wēnei ko aku kōrero, kupu maioha ki a koutou e aku huānga, e ngā tini whanaunga. Tēnā koutou i karanga mai ki ngā iwi ki te haere mai ki konei tēnei rā, ki te whakanui ngā whakamaumaharatanga ki tērā wā. o te mere whakakopa. He tino tohu tena tukuna atu kia ki nga rangatira o te rawa, te mere whakakopa. Na ko tatou enei, nga uri e huihui nei, e tangihia nei i aua taima ra. Ahakoa, ka mutu te tangi e tatou ma kia mohio mai, ko te huarahi mo tatou me anga whakamua. I te 14 ka ū te whakapono e ki runga o Ihi. Ka tu te matenga e Ko te kupu tēnei, hei te rangi te Atua. Me huri koutou, me titiro ki reira hei. Ka huri te Māori, ka titiro whakarunga e. Ka huri te matenga, ka titiro whakararo e. Ki te papa oneone i Aotearoa e. Taiapa rawa mai ki te pāraharaha e. Ki te pātītī, ki te rori arino e. Ki te parau, ki te whero nāu me te kāwana e. Kua riro te whenua e tere rā i te moana e. Ka tira e rau rangatira ma. Kei te mihi ki a tātou katoa e huihui nei ki runga i tēnei papa tapu. Kei konei tātou ki raro i ngā, ngā toka, ngā tapu e tū nei, mātakitaki mai ana i ō tātou mātua tūpuna ki a tātou, ki a tātou ngā uri e huihui nei. Ngā rārangi maunga tū te ao, tū te pō. Ngā rārangi tāngata ka heke, ka heke, ka ngā. Huri noa, huri noa i roto i a tātou ngā mahuetanga iho. O rātou kua whetūrangitia tēnā koutou, tēnā koutou, kia ora huihui mai tātou katoa. Kia ora. Kāti rā, a koe rā ko te reo a kanohi kitea, arā a Taipari Munro, e whakakanohi ana i ngā hapū o Whangarei te terenga parāoa, arā, He tangata ko Te kino koe. Uriworoi, Ngāti Kahu o Torangare, Māu Te e Parata. pupuri rā i te pakanga. Koke tōtika E ana patua nei. ki te kaikōrero Ko koe tuarima te tangata whai. mō Te Ope Manuhiri, Māu e pupuri rā i Second te to last hohou of te our rongo. mā, arā, te Tēnā ko te rangatira kōrero o tō Hirini rātou Te matua, a Tēnā, Tāpua. whakarongo pīkari mai. Ko te rangi e tuia nei, ko te papa e takoto ake nei, ko ngā pātū o tōku whare. Kei Te Aupōuri i te raki, kei Ngāti Kahu i te rāwhiti, kei Ngāti Whātua i te tonga, kei Te Roroa i te hauāuru, ko Ngāpuhi nui tonu e noho ki rota i te whare, tihei wā mauri ora. Tētehi puhanga tohorā, Titiro ki Whiria, te paiaka o te riri te kawa o Rahiri. Whiria, titiro ki Te Ramoroa, te maunga e whakakurupai ake rā ki te hauāuru. Te Ramoroa whakawhiti atu rā i te awaawa Hokianga, kia kite a Panguru rāua ko Papata. Ngā maunga e tū patapata e tū ana ki te hauāuru. Panguru, Papata, titiro ki Maunga Taniwha. Te maunga taniwha i ohooho ai i ngā taniwha e rua a Raiteuru rāua ko Niniwa. Maunga taniwha, titiro ki Tokerau. Mea ana ngā kooti o Ngāti Rēhia, ehara kē a Tokerau he maunga engari he ripo kau. Tokerau, titiro ki rākau mangamanga. Rākau mangamanga e tū ki te ākau, he ingoa e ahu mai rā a Hawaiki nui, Hawaiki roa, Hawaiki pamamaho. Te Ramoro, titiro ki Manaia. Manaia e tū kohatu mai me ana tamariki katoa. Manaia titiro ki Tūtamoe. Tūtamoe te wāhi a Ihenga i karanga ana tōna kuri, Boy! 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 Tūtamoe ka titiro ki Maunganui. Te maunga i hinga atu rā te kaumātua a Tōhe Nō Te Aupōuri te wā i tae e ki reira, i te karawhia tana waiata ki tana kōtiro a Rānirikura, e noho atu rā ki roto Ngāti Whātua. Ehara ōku maunga he maunga nekeneke engari he maunga tū te ao, tū te pō, tihei mauri ora. Ngāti Hine, Te Kapotai, Ngāti Hau, Mihi mai whakatau. Mihi mai ki te whakatau ki te ope ko tau mai ra. E te whare tāwairiri. Mihi mai ra. Mihi ra mai ra ko koe tena e noho mai ra i roto ai nga i roto i a koe nga whakaahua e mau mai ra i te ope. Mihi mai ra i te pouaka hinemaru. Mihi mai a e te awa e puta atu ra ki tera o nga kohatu. Mihi mai i te whenua i tākai takatia ai o koutou tūpuna i a Kawiti. Nō reira mihi mai. Mihi mai rā ki tēnei ko tau mai rā. Koia tēnā ko tīmata waku kōrero i te matakite i a Tāpua i ana tama e rua. He aha i te take e pupuri ana rāua tahi i te wā i runga i a rātou i taua wā? E tātou mā ehara rāua tahi he tamariki, engari he rangatira whakaaro nui. Ko tētahi o ngā whakaaro kua kite a Patuone i te āhuatanga o tauiwi mā, pērei i ngā kōrero a Kawiti i tana kitenga i te kōrero ki te Atua, E te Atua, kua kite au ngā koti whero e kore mutu te haere mai ki konei. He aha tāku? Ka mea nei a te Atua ki a ia, Takahi te riri ki raro o waewae. Pērā kua patua nei rāua ko Nene. Ehara kē a rātou e huri tuara ki ō rātou iwi kāo. Kāo. Kāo tea. Ko ā rātou nei whakaaro he whakaaro rangatira. Mena horekau a Patuone e taea ki tērā taha, kua mā te mate noa iho a tātou te iwi Māori. Tēnā ko tā rātou whakaaro. Kia mōhio tātou e tātou mā, me mutu tātou tēnā kupu te kūpapa. Nō te mea, i te mutunga ko ngā rangatira katoa, kawiti mā, ka huri ki te whakapono. Pērā i te kōrero a Hiri. Me huri koutou ki te whakapono. He aha tēnā? He kūpapa anō? Kāo. He rangatira kua kitea. Nō reira, ko aku tū e tū ki te tautoko ngā mihi ko mihi atu rānei. Mihi atu rā ki a koutou, ki a tātou i tēnei rā. E Pita, i taku taenga mai ki konei taku tae mai tuatahi, He kaupapa pēnei, ka noho tātou ki roto i tēnā wharekai, kātahi ka puta ki te wānanga. Muri mai te wānanga ka puta mai ahau i te tēniti rā ki konei, kātahi au ka titiro ki kōrae ki ngā kōhatu. Ka kite ahau tētahi tangata e tū mai i runga i te kohatu. Kua pōhēhē ahau, koia ko tētahi o ngā tama toa e mau rākau ana. Tēnei tangata he huru whero. Tēnei tangata he tangata poto. Tahi anau ka pātai ki a Pita i taua wā, E Pita, anei taku kitenga. Taku hiahia kia mōhio, mohe ana koe ko wai ia. Ka kī mai a Pita ki a au, ko Kawiti tēnā. He tohu tēnā ki a au, i tana titiro ki te torongitanga o te rā. He tohu tēnā ki a au. Nā reira e tātou mā, me tika ka mihi atu rā ki wā tātou rangatira a te rā. Aroha ana au, ko horakau kē te rā i konei tenei rā. He whanaunga nōku, nō Patuone. Nō Patuone, nō Erunēhua. Puta mai ahau a Erunēhua. Puta mai e ia ki a Kā Te Ao mā, ko Hone Harawira mā, katoa. E puta mai ērā o ngā rangatira. Ehara kē a mātou he tamariki, engari he māta, mātou nei nā, koi ana ki te hinengaro, koi ki te whakaaro. Tāku nei ki a tātou i tēnei wā, e Ngāti Hine, me mutu tātou i te kupu kūpapa. Mēnā ka haere tonu ana rapu pakanga ana tātou. Tāku i tēnei rā, whakamutua, whakamoea tēnā kupu, kia whakapungarehu atu rā, kia anga atu rā tātou ki mua, kia haere tahi tātou. Taku rongo ki ētahi o ngā rangatira, ko Uenuku, ko Kaharau, Ka teina tuakana. Ka mahi tahi a rātou. E pai ana te kite i te teina me te tuakana ki raro te whakaaro kotahi. Me pērā tātou e Ngāpuhi. Me te pērā tātou e Ngāti Hine. Me pērā tātou ki roto tēnei motu. Ehara kē a tātou te tangata ki te whawhai ki a tātou, kāo. Ko te kāwana tēnā. Ko te Kāwana te hoariri mo tātou i tēnei wā, me whakarauika rā ki raro te whakaaro kotahi. He oku tangi ki a koe e Pita, ki a koutou e te Tarahiti. Haere pea me tū tētahi hui ki te hohou te rongo o aua kupu, o aua āhuatanga. Kia tatu pai, kia moea pai, ka haere tahi a tātou kei mua. Nā reira me mihi au ka tika Ki a rātou kua huri tuara ki te a tātou ki tēnei wā. Ngā mate a te rā, te wiki, te marama, ngā mate a te tau rā, haere koutou. Haere koutou ki ringa kaha o Aituā, Aiturere, o Aitukikini, o Aitutamaki. Te tangata e kōhake ai te kaue o te rā e tangi atu rā, te rā i tangi iho rā, te rā e tangi ake rā, te rā e tangi mai nei. Haere te ripa o te ao tūroa, te ao kumekume, te ao taingāhuru, haere koutou, haere. Haere, haere atu rā. Koutou rā e ngā whakaahua, koutou rā e ngā tokotoru tapu, me mihi ka tika ki a koutou. Ko koutou ngā kaitiaki, ko koutou ngā tūpuna i ngā kaiwhatiwhati kī, ngā kaiwhatiwhati kōrero o tēnei whenua tātou. Ko koutou ō uri, He uri whakatupu, he uri tiaki i tēnei whenua, tēnei ka mihi ake rā ki a koutou e Ngāti Hine, tēnā koutou, tēnā koutou. Kore kau e wareware ki a koutou, e Te Kapotai, e Ngāti Manu, e te uri o, e, e te uri o Hau, te tānau te huri, uri o Hua. Te uri o Hua me kī ahau ko taku tupuna i a, i a Patuanema, te uri a Hua. Nō reira, ka nui tēnei e ōku whanaunga, e ōku tata, ka mihi kau atu rā ki a koutou. Tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā rā tātou katoa. Ka noho mai ka hara ki roto Hokianga whakapau karakia Ka tukua mai rā tana manu au te Tūhoronuku e! Ki roto i te riu o Taiao mai Ki te rapu kāinga moana uri maha Ka piki taku manu ka tū taku manu Ka hoka taku manu Ka whakatopatopa i runga i te pā o Ahukena ka tau ki te take o Puketoi. ki Kowhiriara, te paiaka o te riri, te wawara hiri e. Tērā te marama ka mahuta i te pae, he manu rere ata ki runga wai. Whai whāriki he taua ita e heke mai, nō Ngāti Maru e ka tokia taku kiri ki te rere ua o te pō. E riwha nei taku rae māmaira, e ranga taku mate. Mapuhi kaiariki, mapuhi taniwha rā, mapuhi moana ariki. Kōritorito te ahi ki Waitangi. He mūmū tau, he wāwā whenua, he taniwha horo whenua o te Tiriti. Ka whakarauika ngā puhi ka tu te tautara o Rangihaua ki a Tauiho ki o Ihi ko te whakapono e. Haia! Ha ha! Ha ka nuku nuku ka neke neke. Ka nuku nuku ka neke neke titiro ki ngā tai o Tokerau e hora mai ki tua. Wharaura tangata te pai, tangata te pai. E tātou mā, me pupuritia te ringa o te tupua, kia kaua e ia e takahi ki runga o tō koutou whare. Āpiti hono ko tātai hono, rātou te hunga mate kua moe. Āpiti hono ko tātai hono ko tātou ēnei ngā mahuetanga o rātou mā. Huri nō heke iho ana tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou katoa. Kāti ake rā koe rā ko te reo o te E matua te o tupua, Hinetau. e te rangatira, Ai a Ngāpuhi. e te rangatira o te hanga, hangarau. He kau, kaikōrero anō, Kawiti. kaikōrero whakamutunga mō te taha manuhiri. Kua hoki mai. Tōtika atu ki a ia, tēnā, are Ko te hoa taringa. tawhito. Kua hoki mai a Tohu Kākahi Wharepapa. Nō te ihutai haka pou karakia. Kua hoki mai ki te mirimiri i ngā here kei waenganui i a Tāwa. Ka hoki taku mahara ki te ahuahu, te riri pakake rawa. Ko reira a Tihutai. Ki Ōhaiwai, tērā riri, tērā riri. Nāu te karanga kia tātou. Kei hare tātou, hare tahi tātou ki tō kāinga. Nā, he hoko 900, he hoko iwa ngā tau, kua hoki mai anō a Te Utai, a Tohu Kākahi, tō hoa tawhito e te hoa karanga. Te Kapotai, Ngāti Manu, Ngāti Hau, ki Akerama, koutou rā, me te tini o Kawiti, o Ngāti Hine, Pukepukerau, kua hoki mai tō koutou hoa tawhito a Te Ihutai. Kua roa te wā e ngaro ana a Te Ihutai na te kore mōhio. Katahi anō mātou kua mārama. Ka tika rā, i tēnei rangi tonu, ēnei rangi ka haere ake kei konei a Te Ihutai. Te mirimiri ērā o ngā herenga. Tuarua, kua haramai tātou te whakanui, te whakamaumahara ki tō koutou nā taha. Kia kore mātou o Te Ihutai e warewaretia tērā hononga a tāua, a tātou. Tuatoru, e takoto tonu ana tō mātou tupuna, a tupuna hī iti. Kei te Ruapekapeka. Ko reira tonu. I te wā o taua pakanga rā, nā tētahi pōro pūrepo i whakapahū roto tana puku. Koia tērā, ko Tupuna Hī Iti nō Te Ihutai. Nō reira kei reira tonu e noho mokemoke ana i raro tō koutou korowai manaaki. Te inoi a te ihutai, He te ata o te rā tapu, i te wā o ngā hakaritenga kei kō atu. Mā mātou e tuku poroporoaki ki a ia, me te tuku karakia ki a ia. Koira tō mātou take, o tō tātou, tētahi o ngā take kua tatū mai. E te whaea Kene, e Pita, tēnei tū ake noki, te mihi atu ki a kourua, nā kourua tō mātou nei, tōku nei teina a Arapeta, Te Ihutai, nāna tonu koutou i manaaki te whakatū i ngā pou. Nō reira nei Te Ihutai, Nō te Hokianga Hakapau Karikia te tautoko i a ia. Uia mai te pātai, he aha te take tēnei Te Ihutai e mahi ana ērā o ngā mahi? Tana hoa rangatira, he uri nō Patuone ki Akerama, he hononga ki te kopa tō koutou Tupuna, te tātai, na Kawiti. Koira te take, koia te mea, te hunga kua tipako e rātou mā. Kua hoki mai a Tohu Kākahi ki roto i a ia. Taku take, taku kōrero mutunga, kia kore tōrongia tēnei wāhanga ki a tātou. I muri i te hainatanga o te Tiriti ki Waitangi, ka hūnuku taua pepa rā ki Māngungu. Ko reira tō mātou nei tupuna a Tohu i hainatia taua Tiriti rā. Nā tō mātou kākahu i runga te poho ki te matau tona tohu i tohungia i runga taua pepa ra. I taua wā tonu, ko tana kōrero, ko tana hiahia kia kaua e hoko atu whenua ki tauiwi, kia waiho te whenua mo tona whānau me ngā uri whakaheke. Ka mau tonu mātou ki ona kōrero. Nō reira, Koutou ngā kaitiaki katoa o te kaupapa o te Ruapekapeka, karanga mai, karanga mai. Nō reira tēnā koutou, tēnā koutou, a tēnā tātou katoa. Ngā toki matawhārua, toki matawhārua, te waka te ariki o runga ko Nukutawhiti tāna ko Ngarunui ko Ngaruroa ko Ngarupawhenua e i. Tāna ko Hikuiti ko Tauraroa ko Taura i te pō ko Tauramoko ka puta te tupuna rāhiri te paiaka o te riri i moe a Hakaruru e i. Ka heke haere ka harau manawa kōtiti nō roto hoki a ngā haka pou karakia ka puta ki waho ko taura poho ana ko Tūpoto i moe a Kauae tamahine a Ueoneone e. E te tupuna e hi. Koe, koutou katoa, rātou kua whakangaro atu ki te pō, moe mai, moe mai, moe reka atu. Āpiti hono, tātai hono, tātou ngā waihoranga o rātou mā. Huri noa te ātea o Kawiti. A tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou katoa. Whakamoea taku rākau i runga i ngā tohu ātaahua a taku tupuna a Hiri. Taihoa ake te tae mai te hiri ka whakaara ake. E te iwi, e tū nei ahau ko au te hiore o te taniwha nei. Engari kia mōhio mai koutou he kūpapa ahau. He kūpapa ahau i te mea kua huri tuara ahau ki ngā kai a ōku mātua. Kāore ahau i te tangata kai kānga wai, kāore ahau i te tangata kai whēkau, kai pātenga poaka, engari pai kē te kai o te mea ki tāna. E rua noho ōku take e tū ake ai. Oti katoa ngā mihi. Nā reira ka oti i a Maihi katoa ngā mihi whakahoki. Ko tāku wāhanga ki ngā koha. Ā, e whā pea ngā koha kua tupu mai. Ka tukuna ko tētahi, ā, haere atu ahau ki te, ki Kaiwaka, ki te kai a te karoro, e whakamate i ngā karoro o Ngāti Whātua, anā ka tae mai ko te huruhuru manu nei. Nā reira ko taku ringa te kaikawa i te huruhuru manu a Ngāti Whātua. Hoi, ko ngā koha atu i ērā, whakaaetia mai e te komiti kia whiwhia e mātou tētahi wāhi pūtea e kōrero pea ai te pūtake o te riri. Tohi ki te utu. Tohi ki te ake. Te pūtake o te riri! Tohi ki te utu. Tohi ki te ake. Tohi tapu ki te wai o Karangawati. Koro rāreka i tū ai te pūtake o te riri tuatahi. Ka hīkoi ki Taranaki, ki Waitara. Ka hīkoi ki Tainui, ā, ki Tainui ka tae mai ko te mate korona. Ka ngū te pūtake o te riri mō tētahi wā. Ka mutu i reira, ka riro ki Pukehinahina, ki Tauranga, ā, i te tau, tēnei, i te tau whai muri mai nei, ā, i tae ake i te tarata i runga o Wairangahika. Hei tēnei tau kua hoki mai ki konei ki te Ruapekapeka. Ā, ia te pūtake, ia te pūtake ko tā ngā mahi o ngā taua he tuku taonga. Inoi atu ki te komiti whakahaere kia homai tētahi wāhi kohinga pūtea e whai koha ai te kaupapa, e tuku ai i ngā koha ki ngā taua ka tae mai ki a tātou hei āpōpō. Nā reira he waimārie, whakatakotongia atu ki runga ki te marae ātea nei i ngā taonga nei, he pou whenua 14, he patu kohatu 14, ā, me ngā koha a ngā wāhine, he paraikete whero. He kohinga ka tukuna atu ki ngā taua. Oi, ko tētahi o ērā kohinga e toru taonga ka tukuna ki te komiti whakahaere. Whakatakotongia atu ēnei taonga ki runga ki te marae ātea, i te mea ēnei taonga ka whakamahia e ngā taua, ā, ka ū ki te kawa o Tū. Koia whakatakotongia ai ki runga ki te kawa o Tū i tēnei rā. Nā reira, ko au te mea pōrangi noho i te rā. Kāore ahau hei rongo i te kiri, engari ināianei kua rite ahau ki taku, ki taku matua kia koroneho, ko Waro taku ingoa. Kia ahatia, e ōku rangatira, e te komiti whakahaere, tēnā koutou, anei mātou, Ko te taua o Te Tai Tokerau, kotahi atu ana, ā, e karangahia ana e mātou ko te whaiaka o te riri. Anei mātou e tū nei, hei ringaringa, hei waewae mō te kaupapa. Poupou tahi! Poupou tahi! Ākina! Aus! Ko ngā tāne, ko ngā tāne, ko ngā tama ki ngā pou whenua. Ki mua! Pou whenua, pou whenua. Timatau, timatau, poupou tahi, poupou tahi, poupou tahi, Rākina! Tāne mā, tāne mā ki muri! Tira mā ki mua, tira mā ki mua. Ai ki e! Ki mua, ki mua, tira mā ki mua. He patu, he paraikete. Ka wai, he patu, he paraikete. Kohia. Rārangi matua, rārangi matua, ki mua, kōkiri, ū! Ana, ka kotahi ai ngā ope e rua. Hei aha? Ā, hei whakakotahi, hariru, hongi, otirā, ā, ka wāhi kai ā, te hunga kua tau mai te rangi nei. Te tini makehua o ngā tāngata, o ngā whanaunga, o ngā tini kārangarangatanga kua whakaeke mai ki runga i tēnei marae o tātou. Kia hiwa rā, kia hiwa rā! Ana, ka tuku atu i te rākau kōrero. Me pēhea kia whakatika ai te whare o Ngāpuhi Māna e e whakatika noho mamae ana ki roto i te whare? E whakamārama i te roanga E ake karaehiri. o tēnei wāhanga o te pōhiri. Tāu i inoi mai ki a mātou kia kotahi ai. Mua atu te haerenga ki te pakanga o ngā wāhi ki waho atu o te whare nei. Tēnei rā ko te kapotai. E mihi atu ki taku taha ki a Ngāti Hau. E mihi atu ki taha ki taku tupuna i roto o Kororareka. E tika anō ō kōrero. Kia tika ai tō tātou nei whare, i mua atu te haerenga, te pakanga mai ki ngā tangata o waho. He ake roa e amuamu ana i a mātou ki a tātou anō. Nāu te inoi. Anei rā te kapotai e tautokohia i tēnā kōrero rangatira Me oti ai tēnā kōrero kikino ki waenganui a tātou. Nō reira e koro, i pāngia atu tō kōrero ki taku whatumanawa. I pāngia atu tō kōrero ki taku wairua. He ake roa e noho ana aku tūpuna ki aku taha, arā kei kei kōrero. Koinā ko te tikanga Mō ngā kōrero a ngā mokopuna kia ora ai ngā kaumātua. Nā reira e koro, me anō rā te kapotai. E tautokohia, i tāu heahea, i tāku heahea kia kotahi ai tō tātou whare. Nā reira e aku rangatira e mihi ana, kai anō rā rākau e tōrō aku kōrero e hiri. Koia tēnei te wāhanga kia tika ai, ka oeokra ngā wānanga. Me tika ana mai i tēnei rangi. Me hohou te rongoa. Me tukuna mai te aroha ki runga i a rātou me o rātou kōrero. Haramai te mana ki runga i a tātou te rā. Nā rere koutou, tēnā koutou. Tēnā koutou. E tātou mā tēnā. E huri, e hiri, ko oti kē te kōrero o te kapotai o mātou wahine ki runga i a tātou. Nā reira e koutou, tēnā koutou. E mihi atu ki a rātou mā, hoki mai ana ki a tātou, tēnā tātou katoa. Kāti rā, koirā te reo o te pāpara nei peita. Te hanga nei e kite ana i te tātou pāpā Tohe Ashby. Ā, tēnā rā tātou katoa. Tae ki te rākau kōrero. E hiri, taupori, e mihi atu ana ki ngā kōrero ko whārikingia mua tā tātou aroaro, ngā take i taringa mai. E tika rā te kōrero, ko tae ki te wā, tēnei te wā, I roto nga korero e korero nei a Hirini. E te whanau i pakangau ki te atua i te po ki au i mate. No reira takahia te riri ki raro o koutou waewae. Ne kore he poi Pākehā koutou a muri ake nei. Tāria ke kakaiti te namu o te whārangi o te pukapuka reira ka tahuri atu e. Kaua takahia nga papa ponumu o mātou o tupuna. Titiro ki te taumata te moana, Kei reira te oranga mo tātou. Nō reira, i roto o ana kōrero, kei takahia te riri ki raro o tātou waewae. Kua roa kē tātou e pakanga ana waenganui i a tātou anō. Rakau mō, mō Ruapekapeka anake. Ko ngā hara ke pā nei ki waenganui i a tātou, a Ngāpuhi, ko Ngāti Hine, me ērā atu. Ko tae ki te wā ke, ke takotohia wērā, wērā pororaru ke waenganui i a tātou, i tēnei rā. Ka hakakotahingia tātou, tukua te karakia ka mahia, hakamoengia. He tino tautoko hau tēnā. Ko taiki te wā, ko tēnei te wā. Maumau tāma ki te haere, te haere, te, te wānanga haere. Ko wānanga keke mātou ia rā, ia rā, ia tau, ia tau tātou e wānanga ana. Mō tēnei take. Ko tae mai koutou a Ngāpuhi nui tonu. Kei konei katoa, ngā hapū katoa. Ko tae ki te wā, kei whārikingia wēnā katoa, wēnā taimahatanga kei runga tēnā, tēnā o tātou, tukua ngā karakia kei mahia, kei tukua, kei akamoengia wēnei ra pororaru. Kei te haere tātou kei runga o Ruapekapeka ki te hura ngā pou kei reira. Ko wērā, ko roto a Ngāti Hau, Me ērā atu ngā pou, kua tae ki te wā kia unuhia wērā pororaru kei runga i a tātou, mahia i tēnei rā, karakingia tātou, hakamoengia. Koe tēnei waku kōrero, he tautoko rā tēnei wā tātou rangatira, anei, e tū ake nei. O tērā taha roto o Te Kapotai, ko hau tēnei roto o Ngāti Hine, Ngāti Te Tāro. Nō reira tēnei kei te tautoko rā i ngā kōrero kua whārikingia. Me te mihi atu rā ki a koutou me ngā taonga i whārikingia koutou i runga i tā tātou marae ātea. Kei te mihi, kei te mihi rā tēnei ki a koutou. Nō reira tēnā koutou, ā, tēnā koutou. Mahia te mahi, e hiri. Ko roa rawa ake tēnei. Kia ora tātou. Kāti e hoa mā, he nui ngā kōrero kua whārikihia ki te marae ātea o Te Tāwairiri Maihi Kawiti. He nui ngā kōrero e hāngai ana ki te rangimārie, otirā ki te whakakotahitanga o ngā hapū, o ngā iwi o Te Tai Tokerau whānui. Ka mahea ake ko ngā hara o mua Haka kotahi i te rangi nei e mārama ai te huarahi whakamua mō tātou katoa, otirā mō ngā uri. Koina, he paku whakarāpopoto tērā ai wētahi o ngā kōrero. Te hanga nei, kua rite ngā ope ki te tuku i te ihu, ki te tuku i te ringa. E whakaea ai, ai tēnei wāhanga. Āe, e mihi ana tēnei ki a koutou e te whānau e honohono mai ki tēnei o tātou Tēnā tātou reo katoa. irirangi Ngāti Hine E FM. Ngāti Hine, e Te Kapotai, Ngāti Manu, Ngāti Hau, tēnei ka mihi ake rā ki a koutou. Tika rawa atu rā tēnā kōrero ko tae ki tēnei wā, kia whakamoea ēnā o ngā kōrero, ngā hara, e ngā mea katoa i roto o Ngāpuhi. Nā reira, taku pā. I ngā whakamāramatanga. Rua te rū nei, te tangi nei ki a ia nō Makuhara ka nui e. Ko tōna tukunga iho ko Rangi, ko Papa, ko Tāne Mahuta i tokona ai te rangi e tu iho ki runga rā e. Ā, ko wai rā, ko Māui mua, ko Māui roto, ko Māui taha, ko Māui pae, ko Māui tikitiki a Taranga, i here ai te rā e tu iho ki runga rā e. Ā, ko te ara hau tēnei kia toka te manawa o te rangi e tū nei kia toka, kia toka, kia māhaki mārie ki runga i tēnei whakaminenga, kia māhaki mārie ki runga i tēnei papa, kia māhaki mārie ki runga i ēnei o te tuakana o te teina e tāmaua ki te ora, e tāmaua ki te pai. Pikitia te patu o te rangi e tohu ana koe ko te whiwhinga, ko te rawenga. Toka anuanu, toka heahea, tohu iwi maire, tohu e kore e tā te titiro. He kōtuku te manu e kore e rawe e te kōiraira, he kura tākai puna te manu tūri a Pātiki a Puonei. Tangohia ake, waiho ana hei tohu aroha nei e. Ko Hakatau anake te toa i tāmaua whetiraua, haramai te tōkio, haumi e, Hui e, tāiki e. Me tītī te pou whenua, te pou matamata, te pou tapu, te pou o te rangi, kōkiritia te kupu mataohooho. Te mana ātū, te mana tiketike ahu mai Tāwhirirangi auaua ki eke, eke panuku, eke penoke, eke hohoro, haemi e hui e i! Ā, tūtapa, tūtapa, tūtapa mai kaua ko te kawa nui, ko te kawa roa. Ka ruruku mahia i tiki mai paua ki te āniwaniwa, ko ia rukutia ki te toi nuku, ko ia rukutia ki te toi rangi. Ka rūrū taku rama ko te rama nā wai, ko te rama nā Tū. Ka rūrū ki hea? Ka rūrū ki runga ki tēnei o tātou marae, ka rūrūhia ki runga ki a Ruapekapeka. Ā, Wairea, Wairea. Wairea i raro i a Ranginui e tū nei, Wairea. Wairea ki runga i a Papatuanuku e takoto nei i Wairea. Wairea ki runga i ngā maru o Wehi kia tūtangatanga mātika tēnei rā te toki nui a Tāne. Heke, heke, heke ake nei aha tūruki, tūruki! Paneke, paneke! Tūruki, tūruki! Paneke, paneke! Haramai te toki! Haumi e! Hui e! I! Uia, uia, ko te rangi e tū iho nei. Uia, uia, ko te papa e takoto ake nei, Wairea, wairea, wairea. Wairea uta, wairea tai, wairea tane tapu ka hura takata uta te tūrangi takata ke tai, ka hura takata tai, te tūrangi takata ke uta. Pērā hoki rā ko te korepe nui, te korepe roa, te wāhi awa, te tōtoi awa, whakamoe awa, ka tū, ka rongo ko Tama i te ara. Tukua Tama kia puta i te tāwhangawhanga he putanga ariki ki te ata tauira, mai e, mai e te tawhito, mai e, mai e i heke mai koe e hia, i heke mai koe ki te whakaoti nuku, heke mai koe ki te whakaoti rangi. Ko tō manawa, ko tōku manawa ka irihea. Ka irihea ki Waiōnuku, ka irihea ki Waiōrangi. Ka whakawhiti ahau ki te whei ao, ki te ao mārama. Ū, wero, tau mai te mauri hau, haumi e, hui e, tae ki e. Ēnei hei āpiti kau, ngā karakia i takitakina e te pene, e waha, e Hirini. Te tohunga i eke ki runga o Ruapekapeka ko Papahurihia ko Hauteuri. Ngāti Hau, Ngāti Kaharau. I rongo ake ahau i ngā korore i puta i runga i tō tātou marae, e Hirini, e Tōhe, Kua puta. E mutunga ngā kōrero katoa i puta. Tēnei āpiti kau. Ko te mārie o te Atua tapu o te tapu tēnei ka tau i runga i tō tātou marae. Ko te mārie o te Atua te Tama tēnei ka tau i runga i tō tātou whare. Te riri Maihi Kawiti. A Kawiti, ko Maihi, ko te riri, ko te tāwai a te uri e noho mai nei. Ko te mārea o te Wairua Tapu tēnei ka tau i runga i tēnei whakaminenga tangata, hui nei tātou i tēnei awaawa. E mahara nei tātou te pakanga ki runga Ruapekapeka. Ko ngā toa i puta, Ngā toa i eke. Ngā toa i toa. Ko tātou katoa te uri. Atia, Hirini, i, i puta mai koe i a Patuone, puta mai koe i ērā o tātou tūpuna, ko rongo ahau i a koe. Ko rongo ahau i a Tohe e mea nei, waiho, Mea ana au tēnei kōrero, rīria te riri, rerekē tērā. Ka puta te riri. Tēnei ko te rongopai, tēnei kōrerotia nei, ko te mārie tēnei o te Atua, te tokotoru tapu, Matua, Tama, Wairua Tapu, tēnei ka tau. Ki runga i a tātou katoa tēnei huihuinga tangata tīmata mai tēnei rā tae noa ki te Rātapu e tū mai nei. Ka eke tātou ki runga o Ruapekapeka. I oti kau te āhuatanga, ā, ki ō tātou tūpuna e Taipari, rongo au i ō kōrero, ō tātou tūpuna o te ihutai, rongo atu au ngā kōrero. Ō tātou tūpuna katoa take ko tātou katoa te uri. Ko te mārie katoa tēnei o te Atua ka taurunga i a tātou katoa i roto i tēnei haora. Mā te mārē a te Atua e kore nei e taea te whakaaro me ō koutou ngākau koutou hinengaro ki urungi te mātua i te aroha ki te Atua, ki Tāna Tama Kotahi ki tō tātou Ariki ki a Ihu Karaiti. Kia mau! Ki ū ki a koutou katoa te manaaki a te Atua kaha rawa, a te Matua, a te Tama, a te Wairua Tapu. Ko te hīmene pai a Neri Peite e noho nei whakaaria mai. Moe ana ina hīmene tātou tēnei hīmene ka pai a, a, a Neri Peita ki ahau. Whakaaria mai tau rīpeka ki au. Tiaho mai rā roto i te pō. Hei konā au titiro atu ai. Ora mate, hei au koe noho ai. Whakaaria mai tau rīpeka ki au. Tiaho mai rā roto i te pō. Hei konā titiro atu ai. Ora mate, hei au koe noa ai. Kia tau ki a tātou katoa te atawhai o tō tātou Ariki o Ihu Karaiti, te aroha o te Atua me te whiwhinga tahitanga ki te Wairua Tapu, ake, ake, ake. Āmene. Ā, kia ora tātou. Koutou. Koutou tēnā kaupapa kei muri i a tātou. Nō reira, i tēnei wā ka karangangia, ka haere pēnei mai koutou ki te haruru te taumata. Haere mai. Haere pēnei mai. Tira e hoa ma, kua tae ki te otinga, ki te kapinga o tēnei wāhanga o te pōwhiri, ki ngā hapū, ki ngā iwi o Te Tai Tokerau whānui. Kua rongohia ngā kōrero, kua whakatauiria ko ngā wero, kua hīkina ko ngā mānuka. Kia ora tātou, kua oti kē te wāhanga ōkawa o tō tātou nei pōwhiri, nā reira, he karanga tēnei e ngā kaumātua kuia taihoa ake nei, ka haere ki tō tātou nei wharekai, te mātā matekino, ko reira e hora nei ngā kai. Ā koutou, kāore i te reanga kaumātua, he karangatanga tēnei ki a koutou, ā, haere ki te tēneti nui, ki raro iho nei, ā, kua hora ngā kai. Nā reira, haramai, hongi, hariru, tūtakitaki ai tātou i a tātou. Oti atu, haere ki te kai, taihoa ake ka hoki mai, ka wānanga tātou e te whare tapu e te whakaminenga nui. Na, kua rongo Nā koutou. koutou e whakaaro ana kei hea ngā, ngā whare tiko aha atu, he muri raka i a Te Riri Maihi Kawiti ētahi, ā, koni tata ake rā i te tēneti, ā, nui, ā, anō nei heke iho ana ki raro, ā, ka kitea ake rā, ā, i tētahi whare rangahau, ā, i raro i te tēneti o Te Orewai, ā, ina te hiahia i tētahi poraka o Te Ruapekapeka, ā, haere ki raro i te tēneti o Ngāti Hine, ā, ina te hiahia kōrero, ā, rautaki kōrero mō te kaupapa nei, haere ki te tēneti o Ngāti Hine. Ā, kia mārama kau ai tātou. Nā reira, ā, ko tēnei te pōhiri hakamutunga o te rā, ā, hei te ahiahi nei ka ruruku tātou i tētahi wānanga nui. Ā, nā reira, tēnā tātou katoa. Nā, kua rongo koutou ki ngā kōrero a Albie Cash, ā, e whakamārama ana i te āhuatanga, ā, o te toenga o te rā. Ā, i tēnei wā, wehe ana ko te hunga, ā, ki te kai, ā, ki te whakaunu i te tapu e noa ai ā tēnei kaupapa, ā, i te mutunga o ēnei hariru hōngi, ana, ka mutu hoki ko tēnei pāpāhotanga mataora. Hoino, tēnei wāhanga tuatahi o tēnei te rā tuatahi ā, o te whakamaumaharatanga ā, o te pakanga o te Ruapekapeka 180, ka hoki ā, tōmuri mai ā, ko ta, tēnei pāpāhotanga mataora ā, ki te whakaatu ki a koutou ngā kōrero ka pupū ake i te wānanga hei te ahiahi nei. Nā reira, aini ake nei e hoa mā, ā, hoki ora mai ki tēnei ā, pae tukutuku, ki tēnei puka mata, ā, kite ai koutou ai te pāpāhotanga ā, mō tērā wāhanga ā, ki ngā wānanga. Pēhea nā, pēhea nā e Amatona, pēhea tō rā? Ai, ā, e mihi ana tēnei ki te iwi kua, kua tau mai nei mō te kaupapa ko te Ruapekapeka 180 tau, ā, he wā maumahara tātou. Ā, pai ki te rongo i ngā kaikōrero mai te hau kāinga, mai ngā hapū me ngā iwi o Te Tai Tokerau, nā reira ka tuku ngā mihi Kia tātou katoa kua honohono mai mō te kaupapa. E toru ngā rā mō tēnei kaupapa, ko tēnei te rā tuatahi. Āpōpō ka noho anō tātou i roto i te poho o Waiomio ki tēnei o tātou marae Tāwai Riri Maihi Kauiti, kei te taha o te Ana Roku, Kauiti Caves, mō tētahi anō kaupapa āpōpō. Āe, tika nā ngā kōrero. He pōhiri anō ki ngā iwi o te motu, otirā, ki ngā, me kī rā, ko ngā dignitaries, ngā mema pāremata, pēnei i a, i a tā tātou Ankara Matua Shane Jones, pēnei i a Tama Pōtaka, pēnei i a, a Paul Goldsmith, otirā, ko ētahi o te British High Commission ka tae mai, Senior Defence Force, he rā nui whakaharahara hei āpōpō, engari ko te rā nui kē, ko te ata Māhina, ko te ata hāpara o te rā tapu, tēnā, ā, whakamāramahia mai mō te hunga nei, ka aha hei te rā tapu? Āe, hei te, hei te rā tapu, ā, ka ara moata tātou katoa, tēnā pea te toru karaka, ka kite e tātou wētahi pou, ā, tūpuna, tētahi kei te huarahi matua o Tōwai, o Tauwai, ā, nā reira ka kite tētahi, ā, hura mō tērā pou, me wētahi anō kei waenganui o te wā pakanga o te Ruapekapeka, I think 12 ngā pou ki reira. Āe, āe, tika ana ngā kōrero. He pitopito kōrero kua kitea e hāngai ana ki ngā pou 12 ka, ka huraina ki te marea. Ko ngā pou, he hononga, he tātai hono ki tēnā o ngā hapū, ki tēnā o ngā hapū. Ā, i whakakotahi atu rā ki te pakanga o te Ruapekapeka, ā, hoino, he, he whakamaumahara, ā, i a rātou katoa, ā, i, i hekeheke werawera, i, i maringi te toto, ā, ki tērā o ngā pakanga. Koutou, mena e hiahia ana kia tūhono atu ki tērā kaupapa hei te Rātapu, ā, me register, me rēhita koutou. Nā reira tirohia te pukamata nei o Te Pūtake o te Riri. Kei reira kitea ko ngā pae tukutuku, mēnā e hiahia ana ki te hopu pahi, kei reira te wāhi e rēhita ai, ko ngā pahi ka wehe i Whāngarei, i Whakapara, ko Kaikohe, Waikare Kāretu, ki konei, ki Kawiti Marae, Motatau Marae, me wētahi atu wāhi, koia rā pea te tino waka e tae pai, e tae ora ai koe ki te kaupapa hei te Rātapu, ā, i te, i runga anō i te mōhio, ā, ehara i te mea he nui ngā kāpāka, ā, i tērā o ngā takiwā. Nā reira, mena ko koe tēnā e hiahia ana, ā, ki te taraiwa i tō, tō ake waka, kia mōhio mai koe me tae moata ake, ā, i te toru karaka i te ata, e whai wāhi ai koe, ā, ki te whakatū i tō waka. Ana, ko ngā karakia mō te pou ihi tuatahi ka timata hei te wha karaka, ā, otirā, ko ngā karakia, ngā takutaku ka tukuna ki ngā pou 12, ā, hei te hāwhe pāhi te rima karaka. Ā, otirā, ka haere tonu te rā, ka haere tonu te rā, ka kitea, ā, ko ngā wā tuku mihi, ā, te whakaaraara o ngā tira taua, ā, te whakapikihanga o ngā, o ngā haki, ngā karakia, ā, otirā, he nui, rā nui whakaharahara. Ai, me te mihi anō tēnei ki ngā ringa raupa kei muri i ngā mahi ki te Ruapekapeka Trust pea, ki te whānau nō konei, nō te marae o Tāwai Riri Maihi Kawiti. E, e whakaaro ana hau ki, ki a rātou kei Mohinui marae me Ngāti Hine ki tua, nā rātou e, i tēnei wē e whakapau kaha ana ki te tunu kai, ki te tohatoha te manaakitanga nō te hau kāinga. Nō reira, he mihi ana tēnei ki te heamana o te Ruapekapeka Trust, ki te Organising Committee, ki a Albert Cash rāua ko Huhana Lyndon, rāua e tino whakapau kaha ki te kitea ngā Ngā whakaaro pai o te rā nei, i rongo ahau ki ngā kōrero a Nēri me Tohe, ko te pūtake o te riri, engari takahia te riri ki raro i o koutou waewae. Tika. Nō reira, he kaupapa hohou i te rongo, i rongo au i ngā kōrero o ngā hapū me ngā iwi o Te Tai Tokerau, ahakoa i aua wā, e rua ngā taha, e pakanga ai ki te taha o te Karauna, ā, me rātou i roto i te pā, engari i tēnei rā kua hono tahingia, ā, ko te whakaaro ko te kotahitanga, nē? Tika ana ngā kōrero. Āe, e, e, i rongo tātou i roto i ngā whaikōrero, ā, ko te wairua, āe, he wairua rangimārie, ā, e tika ana ō kōrero e Matana, he wairua hohou te rongo. Kātahi te ātaahua o tēnei pōhiri i te rangi nei, ā, menā i konei koe, Mena kahore raini i konei koe, a, haramai te ataahua, a, ko te wairua tērā i tino rangona, a, mai te timatanga tae rānō mai ki tēnei wā tonu, a, te wā o te tuku taonga, a, i rongo i te wairua o ngā tūpuna, a, e mātakitaki mai ana, a, mai i runga, mai i raro, mai Tērā wā tātou ana, ā, kī ana ko te pouaka o Hineāmaru, ā, i rongo mārika, ā, i te wairua e rere ana, ā, e rere ana. Nā reira e tika ana, ā, whai muri i tēnei pōhiri, ā, tino ātaahua rawa atu, ā, e tika ana kia whakanoatia tātou, ā, mā te kai, ā, nā reira, āe, ko tēnei e, e hanga Āhua mutu, āhua mutu mō te, tēnei wāhanga o te rā, engari ka hoki mai Aini pea, nā reira he mihi ana tēnei ki a koe e Zayn, ā, mō tō kaha ki te kaipāpāho mō tēnei o tātou kaupapa hirahira, mō tātou te, te hau kāinga. E mihi ana ki a koe, ā, e Matana, ā, i, i, i tōku nei taha, ā, ko tāua tērā. Ko tāua tērā. E hiki ana i te kaupapa, ahakoa ehara i te mea he nui ngā kōrero i a tāua i tēnei wāhanga, ko te nuinga kē o ngā kōrero i whārikihia ki mua i te marae ātea. Heoi e hika mā, nei rā hoki te mihi ki a koutou, i tahuri taringa mai koutou, i pei te pātene kia mātakitaki i tēnei o ngā pāpāhotanga mataora. Koutou e whakarongo mai nā i ō kāinga, i ō waka, Ahakoa ki hea koe mātakitaki mai nei, ā, kawe haere tawhiti e hoa mā. Hoi nō, he wāhi, ā, he wāhi whakatā tēnei, nā, ā, whai muri ake i ngā kai, ā, ka karapinepine anō ngā hunga kei konei, ā, hei aha, ā, hei whakarongo ki ngā wānanga, ā, ko ake nei, ā, ka whakarewa, ā, ki muri i a tātou. Nā reira e hoa mā, hei te mea ka kumea ēnei mihi, tēnei ā, taua mihi, ā, otirā te reo rāhi ki a koutou, kia hoki mai, ā, hei te takiwa pea ā, o te rua karaka, hāwhe pāhi te rua karaka, āe tika ana, he wā roa tērā ki te kai, engari te tini, te mano o te hunga kua tae mai i te rangi nei, Ā, otirā mōhio ana koutou i ēnei tūmomo kaupapa, ā, ehara nahe te kai, ā, i te mea pai, ana, ko te noho tahi a te teina, a te tuakana, ko te whakawhanaungatanga, ā, o ngā uri. Nā reira e hoa mā, ka, ka aukati pea ngā kōrero i konei, e mihi atu ana, kia ora rā. Kia ora rā. Hey, ho, ho. Ki te hoki mai ia.